Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other, good morning. Datayo iti muna a Domingo iti Kwaresma. Upat apulo nga aldaw ngayon tayo nga panag sakripisyo. Upat apulo nga aldaw nga panagkararag. Upat apulo nga aldaw ang panang ipapaay ti ayat iti pada nga tao. Apay ngamin nga upat apulo nga aldaw. Very significant ngamin ti 40 kakabsat ayan 40. 40 means purification. Numalagipyo iti February to rinambakan tayo iti Candelaria. Pero ijay pa sigon kadagiti Bible scholars, that is the time nga na-purify iti templo. 40 days after ti panagpas ngay niya po Santa Maria napan-ijay templo for the rites of purification. Upat apulong aldaw. Numalagipyo iti istorya ni Noah's Ark. Diba? Numalagipyo, uno nabasa yun. 40 days na naglaylayos tapno ma-purify ti lubong. Madalusan kadagiti dakes, nagitihaan nga mamati ka ni Apo Dios ti lubong. So hanggang po ng 40 days, patapulong aldaw for prayer, fasting, and almsgiving. Dito tayo probraan tayo, narigat, naglalo niya pa nag-fasting. Diyos ko, di biyernes, fasting ko na ito, di biyernes, ano magpadaya na mo. Sabi lang, naira na awat na bati nga, gulay yan. Anapay, nga balin, basta, mo maaramid di talo, at least makaaramid ka, ore may sa no dua. Diba? At di pa nagkarkar. Siyempre, ano nga dito, kitangan tayo, dito na ibasa ka na tayo, dito na ibasa ka na tayo is panayapan no liso. Manipod, hindi mo na nga may basa. This is the first temptation that has been done to mankind. Ni Adan, ayaw ni Eva, maada di hardin, agay ayam, imasinag ti ulag. Oy, makangka kita ito naimas na ito haan ka nung nga mabalin, matay kami. Pagpatsam, numangang ka, agbaling ka nga nasirib kasi iti Diyos. Nagmayatan Nagmayat agbaling nga kasikas ko, nagmayat sakot din, timangan iti na ito nga prutas. Diba? Kat di jay, nag-give in, di jay nga nagbasol, inramraman na pa ni Adan. Diba? Nagbasol da nga duwan. Kaya, magkikitagan tayo agad, ti sulisog at nagpaawan ti dakos nga sulisog. Awan ti nalaad nga sulisog. Awan iti napangit nga sulisog ng pasig na nagpipintas iti sulisog. Kasi no nasulisog ka, han ka nga nagbasol. Ngam no nagwon ka, kiday nga sulisog, di jay ka nga nagbasol. Kaya kita nga iti sulisog kat haawan ti nalaad nga sulisog. Mamati kayo unhan ng awan. Kas lang high blood ka. At tati, litsaw. At tati, aglud-dulud nga kukod ti baka. Ay, baboy. At may maintenance ka. Nasanggat, naging padak na at guard na. At tati nakabangbang lumaamot ti kape. At tati nakadati soft drinks nga, dati coke nga, nakalamlamis. Dati, nagmayat sa nga inuman, unusan dati karne, ti baboy, naglud-dulud-duy, nga kukod, nag-imason. Di ba, nagmayat, nagiging nga sulisog, nakaimas, nagiging nga sulisog, o nagiging diabetic, macaroni, nag-imason. Dati cake, nakapimpintas, nagiging nga sulisog, nakamaymayat, nakaimas, nagiging nga sulisog. Ngam ti sulisog kakabsat, ipan naka iti pagdaksam. Di ba? Siyempre, gano'n nangang katiado nga karne baboy, tabtaba, urepekat na nga umino, urepekat da agas. Hindi mo nga minigit pagsasawa na iti duma. Adumat ti agas. Pag-serve ta agas, punada ako, urepekat nga ta inumong amin dyan sa kabanigang nga losartang kadakwa. Awan
Kasi tibakas dyan, ti aramidan tibasol kakabsat. Tibasol, akiton na tayo, ano ti sulisog, akiton na tayo, may kantoy, mangan ka. Masaan ka dito, imbes nga kararagtagan, may katuyan, agindakan, maturog kan, baybay ang kararagan. Baybay ang tamakimisa, naging mas maturog, naglami, nakaangangin. Baybay ang naging tila na ba, aming kamakichismis. Kasi di baso, siyempre, nagmaya. At nagtugtugaw ka lang tao, ano bubraam, kasi nagbanbanlog ka. Kasi di pa mayan ngamin tisulisok ka na dito, ikan na ka dito nakapinpintas, nga nagnam, at ka di ba ka ng sulisok ka, umay katoy, tap nagbasol ka, awan. Masan ka, umay, kung kanom dito, hanga na imas. Awan, nga, tisulisok, oferan na ka iti nakapinpintas. Tapno mag-agun ka, kat di jayan nga agbasol ka. Kat no nagbasol tayo, di jayan nga, haanan nga nasaya at pagpanagan. Kung na nangarod nga, paano na dito may kanto nga may basa. Imay tibasol dito'y lubong, gapoy timay sa atao, ket inbali, inkuyog tibasol ti ipapatay. Kat no kumahanga nagbasol ti muno ng atao dito'y lubong, awan ti ipapatay ka na tayo. No kumahanda nga nagbasol, no kumahanga nag-give in ni Eva, idirect nga temptation, awan iti ipapatay mo kada tayo. Kitaan nyo, legitimakos nga pagpaayan ti sulisok. Nang rugikin ni Eva, na sulisok, nagdakkel nga dusa, matay ti tao. Matay ti tao, gapu iti pan nakasulisok, ti pan nagbasol, ti umuno na nga tao. Ngayon, gapu ni Apo Jesus, gapu iti sakripisyo na, di napukaw nga dignidad ti tao. Di napukaw nga privilege ti tao, may subli, may subli. Gapu ni Apo Jesus, kasmat ti bagbagan ti may kadwa nga naibasa. Nga inaramid iti may isa nga tao ko na. Nga isuwan ni Apo Jesus nga tao kat Diyos. Diba? Nga, may subli iti dignidad ti tao. Ano nga din may bagbagan ti nga the dignity of human. Ano din nga dignity ti human. Diba? Ti dignidad ti tao kastoy. Ni Apo Diyos, nangala itipi, nang kwatipitak, nang gamay tipitak. Inaramid na, nangaramid iti sinantao, ulo, ima, saka, ramay, buksit. So, amin, inaramid na. Inluto na naksot, nagbalin na negro. Nangilutot sa bale. Nakusel, napuraw. Nagbalin nga, puraw, Amerikano. Nangilutong may katlo. Mayak. Well done, brown, Pilipino. Tidakos na nabagdagan na di agong nakano. Kaya di na, joke lang niya. Numinikwan, nagamay ti Diyos na naaramid na nga sinang tao, dahil dyan nga intod na ti dignidad ti tao kasano. Sinang-awan na ti angos ti biyag. Naitod dete ang espiritu na iti tao. Dahil ti dignidad ti tao, nga napukaw, iti nagbasol ti tao. Kat niya po Jesus, insubli na dahil nga dignidad. Babaan ti sakripisyo na iti krus. Babaan ti panang sakripisyo na iti krus, napukaw, na isubli na iti dignidad, may subli dete, napakawan ti basol ti tao, kat may subli dete pribilehyo nga mabalik ti tao nga agbyag nga agnanayon. Alam mo, matay man dito na dagaan nga bagi, nga dito kararwa makipagbiyak na agnanayon kanya ko Diyos. Dito na isubli. Kasi narugitan dito nga bagi, isut ka po nang haanan nga may karik na ako Diyos. Nga dito espiritu na nga intod na kada tayo, na isubli kada tayo dito pribilehyo nga makipagbiyak ng kwan. Isut ka po na kakabsat ko, iti dito nga ito yung panagsagsagana, o iti dito nga ito panagdalyasan ti panawon ti Kwaresma, upat ang pulong aldaw, adu at ti suliso, adu ay ti temptation, te kunante Lord, fasting, prayer, and almsgiving. O panagkarkararaglangan, aguray ka, masadutak pailaan, madamdama. Panag-fasting, nagrigat, te kunada nga ron,
If you can control your appetite on food, you can control all other appetites. Tudad magpaypayso. No kaya nga kontrolan dito pandangan mo, dito taan mo nga pandangan ka nagiti naiimas, wano sa ba nagiti may parit na taraon, kaya ka nga kontrolan amin nga pakasulisugan. Agpaypayso. Kasi di nga amin nga naligat na pulang ti pandangan. Merkules nga ro doon, di Merkules na fasting ko na tayo, mabising ka man. Diba? Nag-merienda ako, tanangar, mabising ka. Ano nga sulisok kita? Inaldaw-aldaw, masulisok tayo. Iti na espiritu na panagbiag tayo, masulsulisok tayo na kanta na yun. Ngam, iyad-adda tayo, iti agkarkararag. Iyad-adda tayo nga patid kurang dito, pamati tayo kanya po Diyos. Naglagi po tayo, kung na niya po Diyos, na po Jesus ne. Haanlaan nga ti tinapay ti pagbiagan ti tao. No di kat ti amin nga sasao ti Diyos. Meaning, if we are tempted, agbasa tayo ti Biblia, sublianan tayo for us to be inspired. Tapno ma-inspirar tayo, tapno maliklihaan tayo ag-give in iti temptation. Diba? And let us remember, dagiti temptation, ikanda tayo iti nakapinpintas, i-operan natin nakapinpintas, but let us remember God who could give us everything that we need. Dito naglagi po ito nga kankanayon, ado ti temptasyon, ado ti suliso, inaldaw-aldaw. Diba? Inaldaw-aldaw tayo nga masusulisok na kabsat ko. Nung may tiday ito nga panahon ti Kwaresma, masapul iti pan nakadalos tayo. Masapul iti pan nagsakripisyo tayo. Dito nga rin ti awis na siya, kapuna tayo nga ibaba tayo, dito na itawan na bagi tayo, tapno may talo, dito na espirituan na panagbiag tayo. Likudan tayo, dagiti temptation, dagiti panulisog, tilubong, tapno may talo, dito na espirituan na panagbiag tayo. Dito ti karit kada tayo ti Kwaresma. Dito ti ibagbaga kada tayo ti Kwaresma. Kada ti nga Domingo, ibagbaga ni Apo Jesus kada tayo. Isurusuro na kada tayo, kasano tayo nga agbalin nga manglaban iti suliso. Because temptation comes when we are very vulnerable. The temptation, umay kada tayo no nakapoy, ti pararuwakan panunot tayo. Di ba? Naan nyo na dumakat, dito talaga awananda. Nakapoy ti panunod da, nakapoy pa iti na espirituan da. Awan kwarta, nakagtakaw. Di ba? Kasi ti ubrada. Ure, pwede kita nyo, dagiti nakainom ti arak at nakapoy iti, lapan ng laban na ti temptasyon. May saboy, pare, naman! Kasi nakapoy yun. Ahan lang ka din dyan. No nakanggaglan, ure kung mamabalik mo nga tolerated ka, no, di dyan. Agbibinag sul, agbibinag tayo. Kasi nakapoy. Nakapoy tayo. Ganti ko natin yun, agpuot ka, nagkarararas kayo, tapno di kayo naman nag-isuliso. Pati kararwa, si sasagana, nung dahil ito'y bagi nga pisikal, nakapoy. Agkarkararag, iyan adda ti agkarkararag, iyan adda pa iti panagisarsarita kanya po Diyos. Tanong mangag tayo ti bagbagan niya po Diyos kada tayo. Maawatan tayo ti bagbagan niya po Diyos kada tayo. Babaan ti panagkarkararag. We can fight all the temptations of the devil. We can fight all the temptations of this world. Oh, may shot lang. Uy, ito ibagat beat, maaaring madamdama ka aglaman sa ibag. Diba? Kung damdama ka, kararag. Bebek tapan na kimis, bebek ti mapan mag-istasyon. At pa panantak. Diba? Nung nagkararag ka, malagim mo, ay haan, agure ka. Siga ti mangibagat ti agure ka iti temptasyon. Siga ti manglaban iti temptasyon. Kayang-kayang nga labanan ti temptasyon ti dugo. Dito ti palpalagip kang karing manan ni Apo Jesus kada tayo. We are surrounded by the devil. We are surrounded every day by the temptations of this world that promises us good things, that promises us good life.
Ibagbaga na ti temptasyon ka na kayo, umay ka. Nagmayat ni, nagimas. Di ibagbaga ti temptasyon ka na tayo. Ngam laglagi po tayo, no nagwon tayo ti temptation, nagwon tayo ti panulisog, dagos ti pagpaayan. Kasi iti nabasa, iti muna nga may basa. Nagapoy ti pan nakasulisog ni Eva, Diyos ko nagdagsun iti nakapasamakan ti lubong. Dapukaw, iti pribilehyo ti tao. Ngam gapu kanya Apo Jesus, gapu ti panagsakripisyo na J. Cruz, di chay nga naisubli ti pribilehyo ti tao, naisubli ti dignidad ti tao, tapno maadaan ti guntaway nga makipagbiag kan Apo Diyos. Yo, at iti nga Domingo, alam, patasan tayo. Temptation. Ibasbasit ti panangan, ilaksid dagiti na ilubungan, pailaan nga banbanag, luxurious things ti panagbiag tayo. No inaldaw iti nga sinsidakat sinsiron, ipamupailaan nga maminggot makalawas. No te ko na nga, example ko, di bawa idin aya. No taya ka ti huweteng, tamay sa limit, ti kada tayaan, 7-3 pailaan. Tay basbasit mo, taitad mo, di inikkat mo para kadagiti ang kasapulan. Di padasin tayo. Narigat. Nag-aglalo dagiti nakairwaman tayo. Aglalo dagiti nakairwaman tayo. Padasin tayo. We are tempted not to do it, but for the glory of God. Para iti na espirituan na panagbiag tayo. Para iti pan nakadalos, iti na espirituan na panagbiag tayo for the glory of God. Kantap na napinpintas lang ang ti panagbiag tayo. Padasan tayo labanan, makibuksing tayo, iti temptasyon, ti jablo. At sabay na takaya tayo, babagan ti at adda, kan naununod na panagpamati, kan panagkarkararan, kan ni Apo Diyos. Amen.